Tuni September kha 11 ni a thu, i leitunga thupiang pawlkhat gen zom lai ni na. Tua hih sumkhekna tawh kisai hong kidong zaw pen maw, tua pen limtak mang kidong in, ahi zong tua pen tawmcik khat na na koih to lai ni na, hun i ngah leh zing ciang khawng in maw, tua dana hot news lua om khol kei leh zing ciang khawng in ah sumkhekna tawh kisai gen nin. Tuni takin bel hih Charlie Kirk i sihna ahi zongin ah leitung democracy gamte i tu laitak a kilok mahmahna tawh kisai tawmcik khat gen dingin ah hong tel ing ei maw. A masa in ah France te i kumpi hong kikhelna tawh kisai gen ni. France te a i gen zel mah bangin ah tua September kha ni 10, ni 11 ni kikal pen nakpi a lungphona om thei ding hi ci a i gensa hi na. France te i PM luipa zong September kha ni 8 ni amah a panmun pan hong tuakkhia ta. Kuaman deih nawn lo. 2026 ah sang lam tawh kisai sumzatna, cidamna lam tawh kisai sumzatna, pension te sum khiam ding cihte a kipan, hih Russia Ukraine gal ah sum tampi a bei luatna hang le sumbawlna haksatna hangin a sumzatna khiam ding a cih ciangin ah mipi khempeuh in lungphona hong nei pian in ah tua pan ah a thu hong zo nawn lo in hong khawl hi. Tua ciangin ah PM om lo a pen senpi lo ahih manin ah amaute i President pa Macron in ah thak khat hong koih to hi. Tua a koih to zenzen hang a kuamah lungkim dek suai lo in ah Macron mahmah zong a kumpi hihna pan tuakkhia hen. A kizat theihna om nawn lo hi. Mi a kikhel ding a kideih hi lo a, ama i policy, ama i ukzia, budget gelzia a kikhel ding a kideih hi ci-in ah tu laitak pen hih France gambup sungah mipi lungphona nasia mahmah hi. Russia gal a Ukraine te nakpi taka a huh pen huh nuam lu, huh nop luat man zong hi khin sam lo. Russia in Ukraine do ahih leh Poland ahi zongin ah France ahi zong hong do lo ding cih kigen thei lo hi, ci-a do khawm uh hi na. Kumpite zong khial lo, sumzatna a khiap zong pen khial lo. Cipak mai ni ei muhna. Tua ciang mipite lam zong pan tua khiap kul lo hi. Ukraine zong tua zan huh kul lo hi a ci zong mipi lam zong khial lo in ah, a hiang a man tuaktuak pan a thusia lianpi France gamah piang in ah are experiencing disruptions from protests led by leftist collective Block Everything. The full extent of the protesters' actions is unclear, but authorities are concerned enough to deploy some 80,000 police across the country. Tua dana hong paisuak le a kisap le bel galkap thuneihna mah zat hong kul mai kha ding hi ci-in ah, a kum tampi sung democracy gam nuam a kiciamteh France i a parliament a kitapkhamna in Macron in ah kum 2 sungah PM tua tawh nga vei a zonna hi na, tua a ngana zaw zong suang tawh den lup ding zah sen a min lungphona nei hi na, hih danin i upmawh in bel gen leng hong kip nawn lo ding hi cih tua amau a gen ni. Tua ciangin ahi a Nepal tawh kisai gen le hang bel tua dana social media 26 kim bang Nepal kumpi in khak dinga hong ngaihsun. Tua cianga mipite in deihtaka lungphona hong nei to in ah mipi le police te hong kituah khakte hong kivua uh, mei khong mah hong hal. Tua cianga mi 20 kim bang mipite hong si. Tua cianga amau i Nepal te i PM pa hong tuakkhia leuleu. Tua cianga tua social media a kikhakte zong kumpite in hong hong kik. Hong kik in ah a Nepal i PM pa mahmah zong kumpi ahihna pan, Prime Minister pan ahihna pan tuakkhia. Tua leh vai lem thei ding hiam ci le hang, mipi lungphona pen nasia mahmah lai in ah, amau parliament building maw, Hlutdaw inn khawngte tun hal nasia zaw sem lai in ah, galkapte in ah mun khempeuh mah panin ah pang kipan ta hi. At least 20 people have now been killed in anti-corruption clashes in Nepal, with hundreds more injured. Corruption! We are fighting against corruption! This came after a Nepo Kid campaign put the spotlight on the lavish lifestyles of the children of politicians. But the problems run deeper. Youth unemployment is high across Nepal. In bang hanga lungphona kizom suak hiam cih leh, tua media a hon kik bel phamawh lo, ahi hanga corruption maw, kumpite i neksimna tawh kisai pen deih lo hi ung ci-a lungphona kizom suak. In lam khat panin hite a zong hici gensak lehang pen kumpi neksimna deih lo hi ung cih pen tuni liana kikhel thei cih bang hi lo khatna. Tua ciang media lam bel tuni liana hong ina man khinta. Tua pen mipite lam pan lungkimhuai. Tua ciangin ahi a PM pa tuakkhia, tua zong pen nasia mahmah lawhcinna ci leng kikhial lo mipite a dinga. Tua ciang tua neksimna bel tua le tua khel pah nung ei cih theih om peuhmah lo ina, a maimu maw lai tawh na khempeuh a khel phial zong a zum nasemte lungsim pen a kikhel thei hi lo. Tua i cianga lungphona pen hi thei leh kei muhna bel Nepal pen tua cianga khawlhuai. Ahi hang i gensa mah banga leitung in pen mihingte lungsim sung na a sem spirit maw, kha khat pen kikhel zong hi thei ina, bangci ding ia siatna pen nakpi taka khang, mawtawte kihal, police-te tawh kihih. Hi deihna lian hi cih zong om nawn lo ci mai leng, tua neksimna khiam ding cih pen tuni a kikhiam thei, tua vom khat sansak thei lo, meisuk mit banga mut mit thei lo ahih cianga tua pen hun sawtpi kikhel toh ding hi ina, ahi hanga Nepal mipite lungkim lo ahih manina tua dan lungphona nei to lai ina, amau a zong galkapte na mun khempeuh mah panpang, police-te om dimdem in democracy gamte i a lauhuai mahmah hun tu huna hong tung hi. The whole building is burned through! Fuck politician! Fuck KP Oli! Some more cans being thrown this way. Absolutely insane. Look at the sheer amount of people. A thumna ah Brazil. Brazil zong pen democracy gam hoih mahmah khat a kiciamtehte hi ina, Brazil i cih lian le bel a tamzaw in bel bawlung lam panin thei zaw ni ina, hih Bolsonaro a kici a kumpi lui pa uh pen ni nga ni cianga thu a kisit ding hi. Hih pa bel siang gen ziau le hang, amah pen ukna buluh nuam, za a za Brazil thukhen mangte ina a mawhna tawh a gamtat zia tawh a mawh sitset. Tua hi in, ahi hanga hih pa pen ukna buluh nuam hi ci a thukhenna pia leh kum 30, sorry, kum 40 pan a tungsiah thong sung om thei ding. Ahi hang tua pen a mawhna a muh hanga thukhenna pen pia ngam lo uh. Bang hang hiam cih leh US te Donald Trump om lian. Bolsonaro pen nakpi taka panpih lian ahih cianga, thukhenna pen ama mawhna tawh kituaka thukhenna pia ngam ding maw, pia ngam lo ding kigen thei lo. A zenzen in ukna buluh nuam mipa khat a mawhna tawh kizui in thukhenna pia kei leuleu leh ukna buluhte le tua dana mate ngongtatna hanciamte dinga lampi a honsak suak ding Brazil a pen lauhuai mahmah dinmun a om maw. In tua Bolsonaro i thu tawm khat gen le hang bel, amah pen galkap sanga zong nidang lai a kahpa, tua galkap sunga sang a kah takteh amau i panmun khawng tawm khat a lungkim lo ina, tua hanga galkap sang pan kihawlkhia. Tua ciangah politic lamah hong lut ina, Hluttaw sungah zong kum 20 kim bang na sem khin mipa hi, kum 27 sung bang na sem khin. Tua hun laitak ciang ina company te le kumpite kipawla neksimna pen hong om pianpian uh Brazil gam sungah. In tua cianga ama dinga hun hoih khat hong suak. Mipite in, kumpite in, company te tawh ne sim hi. Hih lama dingin a kumpi budget gentehna in dollar 100 kipia napi ina, na kisep taktak ciang dollar 80 man bek kisem hi. Dollar 30 pen company te in ne ina, kumpite thukimna tawh hawm sim uh hi. Tua dan a neksimna tam hi cia mipi lungphona hong om lian takteh Bolsonaro in pen tua pen kia ding hun hoih hi ei ci ina, mipite lam a pang lian. In tu laitaka Brazil te kumpipa Lula pen tua hanga thong kiman thu kisit ina thong a kikhum. Tua hi ina thong a kiat takteh Brazil gamah kiteelna hong piang leuleu. Kiteelna hong piangteh tua Bolsonaro ina me hong ngah ci ni ei. Kumpi hong suakto. Hun hong beito, hong beito to ina amah pen bangci ding hi a, a kumpi hihna pan a khawlkhia ding hita, a kumpi term hong bei ding hita. Term hong bei ding hita, tua ama kumpi ahih sunga man pen Brazil gam pen khatnguak thuneihna zang nuam, lam tampi tawh hanciam maw. a media man lote khahkhia tawh ciang ah mipi lungpho dingte tha pia cih khawng ahi zong tua hun laitak pen Donald Trump i kumpi sep laitak hi in ah US President zong tua amau pen kilem mahmah uh. Tua hi in hih ahi hang a tua ciang a thukhen mangte nangawn zong a khawlsak ding, thukhen mangte tungah thuneihna nei ding cih khawng zong Bolsonaro in tamveipi hanciam. A tawpkhakna galkapte nangawn zong tua dan a ukna lak ding hi cih zah dong a galkapte zol. Ahi hang galkap mangte in ah tua pen ut lo uh, democracy pen a kisiat ding hi thei lo hi ci in ah tua Bolsonaro in a nial. Hun hong beito ding hi ta, Lula hong suakta ding. Lula tawh hong kidem leuleu leh Lula pen mi tampi in na deih veve ahih ciang a Bolsonaro in me ngah nawn lo ding hi ta. Tua theih ciang a Lula pen a that lum ding maw. Tua zong pen a gel sitset uh. Hi in ahi hang a galkapte le police ten tua zah a Bolsonaro pen na na panpih lo in ah a tawpna ci leng Lula zong tua dan a hong kithat zo sam lo in ah tua ciang a Lula in kumpi hong ngah to teh tua Bolsonaro zaw hong man in thong sung hong koih leuleu. Thong sung koih in ah tua Friday ni ciang amah thu kikhen ding hi ta. Hi in ahi hang a Donald Trump te pawl in bang ci hiam cih leh tua kumpi luipa pen mawhna nei lo hi. A zenzen amah tua dan a mawhna nei lopi thu na khen uh leh ci a kipan Brazil te tungah siah 50 hong kila ding hi cih khawng US ten hong pan to. Tua ciang a tua Bolsonaro thu a khen ding thukhen mangte pen tua dan a thu na khen ngeingei uh leh US gam ah na zi na tate uh a kipan no thukhen mangte peuhmah hong kikhaktan ding hi. Pai theih om ngei lo ding, tua dan a mate khaktanna tawh hong kikhaktan ding hi. Ci a Trump in ah tua zah dong a na chengchau US ten Maduro bu in a kam tektek tawh tua thu gen. Tua ahih ciang a Brazil ten hih tawh kisai pen koici khentat ding ci haksa mahmah. Thuman bangin thu khen ding ci leng lah Brazil i sipuai pen US te lo tawh haksa ahih ciang a kisia ding. Tua Bolsonaro mawhna neipa thukhen mangten limtak a mawhna a ciat tampi a muhpa pen a mawhna tawh kituak a dan pia kei leh lah Brazil te i democracy tawh a kalsuanna mate amau i teikha pen tua mun a bei ding hi in ah tua hong tung ding Friday ciang a hong koici khentat ding uh hiam cih Brazil te i gam sung thu zong tu laitak kigen thei lo hi. In kei muhna hi leh bel hih US te i tua dan a siah lakna tawh kisai khawng a control na hi zong tua ciang a tua thukhen mangten tua dan a Bolsonaro i langlak khat ah thu na khen uh tua dan tua dan hi cih khawngte bel amah a pualam pan a lausakna hi in ah kei mimal muhna bel a thukhun tawh a kituak lian bang a thu khen leh tua pen Brazil te a ding a hoih zaw ding hi ci-in kei lametna om hi. In tua Brazil te bel tua dan a US ten pressure a piakna diakdiak zong a tua hang zong hi in ah BRICS tawh kipawl sawnsawn lai ciang a pen US te a ding a paulap hoih mahmah hong suak maw. Tua in BRICS tawh kipawl man zong a tariff pen 50 pia hi in ah tariff 50 i cih pen Sente a sang tamzaw kici thei. Sente a bel hih fentanyl khawng tua ahih kei leh a Sente zongin US tungah 30 kim a la hi mawk in a kila le kila cisak le hang Sente a pen 30 cian lo. Tua hi in ah a Brazil, India cihte pen US tawh sumbawl khopna a thuak penpente hi cih tua tawh kisai a gen nuam hi hang. Tua in hih democracy, hin hih democracy gam khat peuhpeuh pan a tun gentehna leitung a khatngawk thuneihna zangte na na en to le hang Sen kumpipa khatngawk thuneihna zangpa hi ci a leitung bup in a ciapteh. Tua mipa pen paicing teng a Sente khut sung pan a galkapte tung khawng pan a ukna bulu a lakhia pa hi lo in ah amah mi neu khat mah om lai pan a a tungsiahten pantah to pantah to in ah Communist Party te deihna mah tua mah pen Chinese President tua ciangin ah galkap khempeuh uk chairman a kikoih, tua ciangin ah Communist Party a secretary a kikoih. Mi in amah koih to. Tua koihna mi in amah tokhom tung a koih khit teh aman pen a deih loh teng phiatsuk phiatsuk in ah thukhun teng a ut teng khelto khelto in ah thukhun sung nangawn ama min kigelh hi ta. China te i thukhun sungah Xi Jinping cih min kigelh in ah Xi Jinping cih min pen Sen gamah kisai lo pian na lawh leh thong kia ziau thei. Xi Jinping a mel hoih mahmah in a ci phial zong a min na lawh khak leh thong kia thei, hong kithu hong kisil leh. Tua hin i gen nopna amah zong mi man a koih toh pan a aman ukna buluh, ukna lacip. Russia gam a Putin leuleu zong aman zong galkapte tawh deihtaka pai kei a, ukna buluh hi lo inah kitelna mah pan hong kahto inah kumpi hong suahto. Kumpi hong suahto te tua dan mah hong pei, hong pei, hong pei inah na khempeuh ama khut sungah hong koih inah kumpi hihna pan a tuak khia thei nawn lo ding dinmunah amau hong kibawlto uh. Ukna buluh dan pen nam tampi om. Paicing tenga tua dana galkap pawlkhat tawh kipawl in a president te lakhia in tuni pan kipan ko kong uk hi cih dan hi. Taliban te khawng i uk dan, Hamas te khawng i nasep dan tua lai khat. Pilvangvai taka ukna a lakhia kheu pawlkhat. Tua dan hin, tua dana hong paito Brazil zong pen Bolsonaro in tua dan liana lak a sawm hinah ama pen hong mian lo kiau. In tun Donald Trump khawng zong mi pawlkhat in tua dana gen maw, galkap mang tampi a khawlsak om, thukhen mang tampi a khawlsak om, DC, hih khuapi lianteng galkap thuneihna hong zang toto, lotdaw a thukimna sang ama thu hong zang cihte pawl hinah mailamah hong koici kha ding hiam cih zong amah zong ama deih lo party ten ci au ne, en a thu khempeuh thei kang inah ama langkhat a omten tua muanmawh mahmah laitak in US gam bel tua dan ukna buluh lian dingin bel haksa inteh. Ahi hanga bang thu piang thei hiam cih leh tu laitak pen buai laitak hi cih kipaulam thei. In hih Bolsonaro le Lula kumpi a kikhel ding liantakte kumpi a inauguration cinah kumpi a suah cianga thu a genkhiat masak hun lian tua laitak a pen Lula in thu a gen ding. Ahi hanga tua thugen ding laitak a pen dinai gen dana Lula pen thau tawh kap lumai zong a nuai lum kek dinga Bolsonaro in mi pawlkhat a koihsa hinah Bolsonaro in tua dana bangci dih a hi dana Brazil gam pen tua dana buaina lianpi om laitak hi cia a tangko dinga a gen ding thu nangawn a kigelh sitset khin, a gelh sitset khin. Ahi hanga Lula pen hong kinuai lo lian inah amah hong kiman inah tua cianga ukna hong buluh lo hong suak maw. Tuan tu laitak US gam i democracy zong pen very risky maw. Lauhuai mahmah dinmun a om hinah gam khat le gam khat kizopna i zong, sumbawlna paibawlna kizopna i zong, US gam sung siansak ding tawh kisai i zong, kim le pamte i pressure maw, gal tawh kisai a communist te lausakna tawh kei zong, tua dan khempeuh Trump inah hong vaihawm to. Ama vaihawm dan zong pen a tuampi ngiat hinah American First Policy tua tawh hong pai hi in. Amah kum 3 tam hong cinte US hong hoih zawk kei leh, sumbawlna i zong gamdang buainate i zong tua sang hong hoih zawk kei leh pen Brazil maw, tua hi kei leh Venezuela maw khawng gal khawng hong piang ding. Tua pen tu laitak buaina om hi, kitelna om thei lo hi cih khawng tawh kisai ahi zonga koi dan lai tawh hong pai ding hiam cih pen US te i democracy zong a lauhuaina tawh kisai gen ni. That's a lot of people, Utah, I'll tell you what. In hih Charlie Kirk i sihna tawh kisai bel a September kha ni 10 ni a Utah Valley University a kici university khatah thu gen a om laitak, tua laitak a ama omna mun paninah kaih 200 maw, a pi in ci leng pi 600 khawng a kigamlana pana migilo ci ni, amah mudah tenah thau tawh gim ciciai a kap hinah a ngawng kha inah tua mun a tuk inah zato kipuak inah zato panin a si hi cin kigen hi. Counting or not counting gang violence. Oh my God. Go, run. In hih Charlie Kirk pen Donald Trump a dinga mi thupi mahmah khat hi ci ciat. Trump i MAGA movement cinah, MAGA i cihte MAGA hinah American, sorry, Make American Great Again, American nationalism maw, American hihna a bulphuh ngiat, American thahatsak kik ding, American pen leitung a pil pen hi ding, a hau pen hi ding, American a masa hi ding cih tua MAGA movement a dinga Trump a huh mahmah mipa khat hinah, a diakdiak aman pen khangnote pawlkhat ci ni maw, US gambup bel hi kei inah, gambup mi khat in thuzawh ding cih bel om thei ken, mi tampi ci ni a tam simsim. Tua pen thuzawh mahmah inah Donald Trump tawh zavei bang maitang kituah a kihote hi. Donald Trump i kumpi a suah theih nangin zong election campaign a bawlnate ah zong Trump a dinga nakpi taka thu a gensak pa, Trump kumpi hong suah toh ciangin ah tua inauguration speech a kici mate, kumpi suah laitaka thugenkhiatna a neih cil, tua laitak lianin zong a va paipa, Trump a va pahtawipa hi ci-in ah amah thu kigen hi. Amah pen kum 31 khawng in ah ta nih nei khin in ah, tua dan a September kha ni 10 ni, Wednesday ni maw, September kha ni 10 ni, Wednesday ni in ah Otah Valley University ah thu gen in ah khangnote kiang panin ah dotna dawnna a bawl laitakin ah thau tawh kikap in ah tua tawh ama nuntakna hong bei hi. In tua ni thum ni pan kipan in ah hong tung ding Nipi ni dong US gam a lan pen dahna lim in ah kiniamkhai ding cih Donald Trump in thu pia khin in ah, tua amah a kaplumpa ahi zongin ah, a kaplumnu ahi phial zong cih maw, numei ahi zong pasal ahi zong kigen thei nai kei in ah, tua kaplum zaw pen tu ciang kiman cih om nai lo, FBI ten limtaka zon laitak hi. In hih Charlie Kirk pen amah kumpi milian zong hi lo, office a nei cih zong hi lo, tua in ah bang hang US gam, US te a lan pen kiniamkhai ding hiam cih khawnga a deih lo lamte in a gen zong pawlkhat om pah lel. In amah lan niamkhai sen i cih pen gambup khat a dinga kumpite, kumpite nangawn sung zong pan kumpi khempeuh sih ciang lan kiniamkhai lo. Mi thupi mahmah, gentehna Kawlgam bang hileh, nidang hun lai-a mate General Aung San tua sihna khawng cianga pen lan kiniamkhai bekin, mi mawkmawkte a sih zong hang kiniamkhai lo. Hih Charlie Kirk pen mi mawkmawk khat ci leng a kikhial lo. Amah bangzah tan pil in ah khangnote kiang khawng a la khawng san thu genin, mi na deih zonga thuneihna man thuneihna bangmah nei lo ahih cianga US lan pen niamkhai nang om lo. Tua ciangin ah niamkhai phial zonga Nipi zawh ni thum ni panin ah Nipi ni dong khai ding cih pen a sawt mahmah duration khat hi in ah, bang hang Trump in tua zah a thu na na pia hiam cih khat zong amau sungah pawlkhat om ding hi. No zong bang na ci ngaihsut ding hiam thei khang tawte. US gam sungah thau tawh kikap lum a si cih bel US te a dinga bangmah, tua zahpi a kei bang hot news sa khol lo lel. In ah hiang hi i comment ahi zongin ah, ka Facebook message khawng ahi zong mate, Charlie Kirk tawh kisai tawm khat hong gen in, cia hong gen zong om ahih manin ah cia i gen hi in ah, US President te Abraham Lincoln pil cih taka pil, thau mah tawh thaiek pan kingat a, a kikap lum hi. Tua ciangin ah, John F Kennedy cihte khawng ahi zong mawtaw tawh pai kiaukiau khualzin pen ta inn tung mah pana gim cicia kikap lum. Amau i kumpi Reagan te khawng zong a na kikap a, Donald Trump mahmah zong lawmten a na kap hi in, US gam i thau zat dan bel, tua zahpi a thu lamdang hi khol kei. Tua ciang a Trump i MAGA movement pen a deih lo zong a US gam mite a na om veve cianga, hih nationalism i cih pen lauhuai maw. Gentehna in Zomi thupi sak leh deihtaka Zomi bek lian ning i cih leh a dangte zongin amau a pen hong liansak nuam ding uh. In minam vai pen hi thei leh leitung a lauhuai mahmah pawlkhat hi in ah, hi thei leh bel liangko kikima nuntakna lam mah ah hanciam toh gelhgelh pen a thupi zaw tam cin ken ngaihsun ing. 2022 kum in ah US gam a thau tawh kikap lum a misi pen mihing 46,000 val hi. Amah le amah kikap lum ahi zong, mi khat peuhpeuh in sang a pai cingteng a kap lum ahi zong, kikhopna pai a kap ahi zong, tua ciang a zatui zatang kisuakna pan a a kikap ahi zong, sai a pai a bulu a kap ci ahi zong mate. Tua dan a si, thau lian hang a si pen 2022 kum in ah US gam ah mihing 46,000 val om, 2023 kum in ah mihing 48,000 val si. Sang mahmah, tu laitak a Gaza mipite Israel te in ah Hamas te buaina hang a Gaza mipi a si pen 60,000 val, tua pen leitung bup in hoih lo hi ci a mawhsak, kimawhsak zihziah, tua pen gal hang a si. A hiang US gam sungah gal hang a si hi lo, mawh nei lo mi hoh cipak ding hiam tua kei leh, mihing khat le khat kilungkim lohna tawh kikap a si pen kum khat a 40,000 nuai om lo, tawm vet lo. 2024 kum in ah 41,000 kim bang si hi ci-in a kiciamteh. Tua pen police te le thukan simten a kan zawh a theihkhiat uh. Tua lo mi khat kap lum in a sel in ah paikhia in ah a thu a la mahmah kithei nawn lo, tua tua pen kigen thei lo, bangzah om ding cih kigen thei lo. Police te i theih ciang pen kum khat a 40,000 kim bang a si hi in ah, amau pen thau pen tua dan a lei thei license khawng tawh kingah tua ahih ciang a, amau a pen thau tawite thau tawh si ding cih mah bang a, thau pen suak taktak a zang thei uh ahih ciang a, tua kikapna pen tua zah tam. In hih thau policy zong US ten khelhuai sa hing, kei muhna tuni bel tawm khat, thugen thu khat i nungsim a kei muhna hong behlap ing in ah, suak taktak a thau neih theihna khawng khel ding, galkapte na kisap leh limtak uk ding, police te na kisap leh limtak a uk ding, tua hi leh pen tua dan a, a mi thupite uh zong kikaplum haksa zaw deuh inteh, a kumpite kikaplum zong haksa zaw deuh inteh, ci-in a gen nuam hang. Tua ciang hih Charlie Kirk i a sihna diakdiak bel National First cih bek hi lo in ah, Pasian thu lam hang zong pha hi maw. In hih Pasian in thuman i cih pen relative truth, nang hih lam pan et leh nang muhdan a tuam hi a, nang muhna man hi. Hua lam pan en leh zong hua lam i muhna pen nang muhna tawh kituak lo hang man hi. Mi khempeuh in i muhna ciat man hi ci maw. Tua pen man lo hi. Thuman thutak i cih pen Pasian kammal bek om hi cihte pualam a thugenna, American gam i thahatna pen American te Washington DC a om lo a, biakinn le Pasian khut sungah om hi cihte pualam a kammal a minthang hi in ah, hih a Muslim te ahi zong Christian biakna deih lote i muhdahna zong khang hi kha ding hi. In Trump in amah tua dan a zahtakna US ten a piakna bel MAGA movement khat ciang bek hi lo in ah, Christian biakna, numei le numei kiteng, pasal le pasal kiteng, mi khat in a numei hihna, pasal hihna khek cihte pawl a na na nialpih ci ni ei. Tua hang a, a langlamte in mudah a nuai zong hi thei ding hi. Tua in Christian biakna lam panin en le hang bel US gam pen tua dan a gente zong keksa kikap thei mawk ahih teh, lam khat panin US te Christian dinmun pen tawmcik khat a lauhuai pian le kilawm. Tua ciang a, a pahtakhuai lam a gen le hang bel, tua hang lian bang a si ahih leh pen, amah pen a hero maw, a pahtakhuai mahmah galhang khat hi ci-in ah, ama zong gen nuam hang. Tua hi in, leitung i cih pen tua dan hi in ah, mailam hun a hih democracy gam teng pen kei i ngaihsutna tua dan a hong paisuak le hong thazawm in cin, tua hun ciangin ah gam khat peuhpeuh in ah, a hih Brazil ahi zong, tua ciangin ah hih France khawng ahi zong, Australia ahi zong, Germany cih khawng ahi phei zong, a US mahmah ahi zong, khat guak thuneihna pen hong kilimzat kha in cin, tua ciang a leitung pen gam mi khat bek i thuneihna nuai-ah damdam a hong kihekto thei mai hi. In leitung i hun a naizia tua hong lak thute hi maw. Israel te lam en le hang lah nai 72 ci-in ah ni thum sunga gam guk bang a na kap uh, nungai genzalna sungah Gaza lama pai ding gunkuangte a kapna Tunisia hi ci-in gen hang. Tunisia khat, Lebanon, tua ciang a Gaza, Qatar, Yemen, tua ciangin ah Syria cih khawng mate, gam guk bang a na vik hi in ah, tun pen hih EU te in ah Israel te tawh sumbawl khawm nawn lo ding khawng zong kikum in, a tua piang khempeuh bel ci mai le hang, a kumpite zong man mah uh, a langte zong man tuakte napi in ahi hang a, hih huih laka spirit khat maw, thu ngaihsut zia khat man nawn lo in ah, a buaihuai lo pipi buaina piang tentan cihte pawl le hih democracy gamte i tu laitak pen buaina lianpi a tuah pen laitak ahihna thu, leitung pen democracy te i paizia in ah bang ciang thu zawh zo ding hiam cih a kigen theih lohna maw, santat kal ai dan a a kilok mahmah hun hi ci-in ah tua tuni a genzal hi hang. Tua ciang ci ni ei guai, lungdam ei leh.